Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Advisor Office ya President wa UTM, Regional Governor, Honorable Kadeka, Member of Parliament, ndi Mwadzatikuta, Epani kwambiri, Oliverizeka, Member of Parliament, Benpini, pamodzi ndi Oliverizeka Maina Vicha, Member of Parliament, wadera lino. Kuna members onse a DPP amene muli pano. Epani kwambiri members onse a Foni amene muli pano Mwadzatikuta, Epani kwambiri mabempi pamodzi ndi onse akubanja kuchikazi amene muli pano. Ampingo wa Seventh Day Adventist Abusa, Church elders ndi mpingo onse, amayi ndi abambo. Ine ndikuyima pano kuyimira akubanja akuchimona onse akwa Kabande. Ife kwathu kulira kwakukulu chifukwa amene tatsala ndi ana ndi zidzukulu. Makolo athu azibambo anabadwa anthu 11 banja, ndiye azibambo athu onse anapita. Amene tatsala nawo ndi amayi athuwa, azimayi athu. Ndiye zikuoneka ngati kuti tayambanso kutaya amayi athu onse. Chotero ife ndife olira kwambiri. Agogo athu Akabande akakhala malo ake komwe ano, akatembenuka kukhala busa wa Seventh Day Adventist, imene anasamuka wakhala chakumudziko ndikupereka malo ano ku mpingo umene iwo anatembenukira chama 1900. Ye mene tabera kudzalira amayi athu panopo, ifeyo ndosweka kwambiri. Malo amene tayisisika makhala kumadziwa ndikumene tinachokera ife. Kukhala pano kuwalira amayi athu ikutipatsa ma memories ambuyo. Amayi athu agona apa chativuta ndi cancer wobelika. Ifeyo kubanja kwathu matenda a cancer akhala kutivuta kwambiri. Ine mabwanga anapita chifukwa cha cancer yomweyi. Akazi anga ali apano anapita chifukwa cha cancer yomweyi. Kubanja kwathu imfa zambiri cancer ndi imene yatisautsa ndi kutivuta kwambiri m'banja mwathu. Mayi athu wa cancer inadziwika 2 years ago kuti liver yawo sili bwino. Tayetsetsa Patrick in particular ndi family members ena onse anayetsetsa kuti tipumutse moyo wa mayi. Ma doctors apano Malamulo komanso ku Adventist Hospital Planta timapita ndikumatuluka for 2 years. She was battling cancer of the liver. Kumapetoko anatiuza na kuti pamene zafika apa ifeyo achipatali malinga tukadolo wathu, there is nothing that we can do. Amatiuzanso kuti actually kandabwanano mayi yako kuti she is a fighter. Anayetsetsa otipempherera, anayetsetsa those that fasted with us, anayetsetsa kupanga fast with us. Koma mapeto ake yamene tili pano. Ife ndolira kwambiri. Tikupangira pamalo pano amene pali chipatala chimodzi chimene chakhala chotchuka chachikulu
Malaina for many years. Komanso chipatala cha Adventist Hospital ku Blantyre for many years. Mafuna ndinene izi. Ndine siwa chipatala. Ndine an economist wazachuma. Dziko lathu likuvutika nkhani zachuma. Mamumfunso economist aliyense odziwa economics. Akuwuza kuti vuto limene lili chuma chathuchi ndilokonzeka. Tikhoza kukonza. Ndipo tikalowa mboma tikonza vuto. Koma khanga ndi vuto la kansa likuvuta. Anthu ambiri akuvutika ndi kansa. Tinafika pa situation yomati uwuza kuti tafika apa. There is nothing we can do. Achipatala. Amene maphunzira za chipatala. Please help us. Timauzana death sentence munthu ali mmoyo. It's so painful. Very painful. Negative Joseph. They are my guardians. How do you pass that message to the patient? Takhala ndi COVID pakatipa. Unaithandiza kukonza kutoka COVID. Na pandemics zinabwera mbuyo, including HIV/AIDS. Mwatiuza how well we can deal with that. Kumavuto ili la cancer ithandizeni. Ngati mukufuna ndalama za research kuti tipeze kuti vuto la cancer tikathanalo bwanji mudzalithandiza kwambiri. Asisitini pano tikambirana kupatsa ndalama fondati. Koma anthu tikupita tikuvutika. Sidzi kukhala bwino. Help us on this particular problem. Ane ndikunena monga munthu amene ndakupatsidwa kwambiri. Chifukwa kubanja kwathu cancer has been a problem. Tukukanika ndikupewa koma palibe bitingachite. We are so helpless. We need help ya anzathu azachipatala. Paife lero ndolira tumete kulirano tithokoze inu nonse amene mabwera kudzatiputa akuzipani zonse. Chipande cha UTM abalanga ndikuthokozeni kwambiri. Chipande cha DPP ndikuthokozeni kwambiri. Chipande cha Ford ndikuthokozeni kwambiri. Ampingo ndikuthokozeni kwambiri. Naso tithokoza mayindaba mnonse chifukwa chobwera kudzatiputa. Ndikuthokozeniso chifukwa cha mathandizo anu onse. Ndimamva pena amachula mafigures, pena samachula mafigures. Sikudziwa chifukwa njani, koma ndikuthokoza aliyense amene watipatsa chithandizo chawo. Zatithandiza, zilithandiza kuti ifeyo ndimalinga ndi mavuto alibwerawo tingathe kuchita motani. Mayi athu agona apawa anabadwa pa 1 August 1950. Ndiye kuti lero mukawerengera 2025 akutisiya ali ndi zaka 75 zimene akutisiya. Akusiya ana 7, zidzukulu 11 mbuyo muno. Chotero ndipemphe akuchikazi ndikuwathokoza mwanjira padera kuti ngakhale tikusiyana ndi mayi lero, we remain one family. Tili limodzi ndithu. Kuthokozeniso akuchikazi mwanjira padera panakupemphera ibanja lonse akuchikazi mwanjira padera kuti munalola mayi agoneko. Mayi atabwera kuno kukhala kuno ndi bambo zaka zonsezi pa nyumba pawo paja mwapereka ulemu mwanjira padera kupeka bambo family kuti tingathe kusunga thupi la mayi. Ifeyo tikuthokozeni kwambiri kuti mwatilola kuti mayi agone kuno. Zikomo kwambiri for that. Komanso potichita ulemu otero tisathere pano kuti poti mayi apita ndiye basino kudula phazi chonde umodzi umetakhala nawo nthawi zonse. Actually in our family we have members of DPP, AFOD, UTM. Umodzi mnoli pazipani zimenezi ukhaliso umodzi which has always been there and should continue to be in our family. Ukhalirana bwino limodzi wina linzani. Pomaliza ndithokoze kwambiri ampingo chifukwa cha ubwino mwatichitira. Makhamu mbwera kumadzapempherera mayi throughout mapanga program odzapatsa zigonero ku nyumba ndi zina zotero. Tithokoze chifukwa zonse
makhala mukuwachitira amayi mu nthawi imene amavutika. Thokozenso mu nthawi iyi imene atisiya kuti muli nafe nthawi yonseyi. Thokoze madokotala apano aku Adventist Hospital Blantyre, zikomo kwambiri. In particular thokoze manurses awa Ruth and Notsa chifukwa cha chisamaliro munachipereka amayi athu. William and your wife, tikuthokoze chifukwa cha osamalira mayi throughout the period imene mayi amadwala. Gift chisomo tikuthokozeni kwambiri ndi Alice chifukwa cha chisamaliro chonse machipereka amayi. Ifeyo kwathu ndikulira matikuthokoza chifukwa cha nonse kubwera. Zikomo. Thokoze kwambiri anzathu akuchimuna chifukwa cha kulira kwawo. Ife tinati tiperekenso chithokozo kwa oyamba ana Mr. Patrick Kabambe ndi ana onse chifukwa cha ntchito yayikulu imene anayigwira kuyesesa kuti apulumutse mayi wawo. This gift, this rose, timu yonse achina chisomo ndi ena pa ntchito yayikulu imene inagwiridwa. Lero Aunt Jenny akupita, anavutika, koma anali mzimayi wachikhulupiriro kwambiri. Kuyankhula nawo m'malo mowalimbikitsa mwina amakulimbikitsa ndi iwowo. And nthawi zambiri mwina should say a prayer m'malo mokuti iwe ndio unene pemphero. Uncle Brown komanso Aunt Mary, Ambuye akulimbikitseni kwambiri chifukwa cha imfa imeneyi, chifukwa mmene munatsalira kuno Malawi anthu atatu mbalimbikitsana. Koma lero mmene zatere chimene chikulimbikitsa kwambiri ife ngati kubanja ndikuti amayiwa adasankha Yesu khala Mbuye ndi mpulumutsi wawo, ndipo mkutero tinako kulimbika mtima kuti tsiku lina tikakumana nawo na tikayimbira limodzi. Loleni thokoze ampingo wa pano chifukwa cha ntchito yayikulu imene mwakhala mukugwira. Tithokozenso a principal ndi ana asukulu pano chifukwa program itasintha kuti kubwera pano simunauzidwe mwa msanga koma munathamangathamanga nkukonza zinthu mmene zililimu. Imati Ambuye akudalitseni kwambiri. Senior Chief Mchiramwera komanso Senior Chief Katemuleni mafumu onse pobwera kudzakhala nafe. Ambuye akudalitseni kwambiri. Imati ngati wakubanja tindereponso kuti ena nkumati chifukwa chani ayikidwa kuno mmene anenera. Ipenali ozindikira ndithu kuti anti akhalitsa akhala kwambiri kuno, ndipo ubale umene ulipo ndi Kabambe ndi waukulu kwambiri. Choncho banja litakhala pansi linaona ngati chanzeru ndithu kuti kumene akhalitsa kumene alita azinzawo komanso chifukwa cha ubale umene ulipo tivomere ndipo tipange chisankho choti ayikidwe kunoko. Mwina ena nkumadabwa kuti akuti kubanjaku kuli motere. Ndinenepo kuti Aunt Jen komanso timu imene mukuiona pamene pa Uncle Brown ndiyena ndi third generation ya John Gray kufa. Mmene tikubadwa ife kumakula tikubadwa kumanja la ndani. Ndiye chifukwa chake mungaone kuti cousin wanga Linda ndi Secretary General wa chipani cha Ford. Ine ndi Director of Political Affairs ku DPP. Ndipo kuti Kabambe President wa UTM. Lero tilipompa limodzi. Pali thokoza zipani zonse chifukwa mwabwera kudzalira nafe kudzatikhazika. Ambuye akudalitseni kwambiri. Ndisanamalize ndipati ndithokozenso kwambiri amfumu agrupu amudziwu chifukwa tikabwera ndi maganizo amenewo simunatikane mwavomera kuti anti athu amayi athu tiasunge kunoko. Izi zikutithandiza kukhalako koma mawa.
zithandizo zonse zimene zabwera mwina sizinachakutchulira chimodzimodzi zafika ndipo ndipothokoza kwambiri. Panali pena ndi pena pamene sipanatchulidwe perekeze ngati zithandizo zawo napona picha ndiye nawo chifukwa cha nyengo imene tiliyi kuti akutiletsa kuti akuti tikalingiza ndiye kuti tikupempha voti. Akutero choncho kuti akuti tikangotchula kuti apereka ndalama zakuti ndiye kuti tapempha voti. Chifukwa chake mwina zithandizo zina za anthu andale simunadzimve koma thandiza ndithu ndipo ndife akuthokoza kwambiri akubanja. Ampingo Ambuye apitirire kukudalitsani. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha ntchito yonse imene inalipo. Komanso amayi atolika ndi timu yonse mwayenda kuchoka kuja kunyumba kubwera kuno. Tikantunda ndithu ena ndachikulire koma mwatitsatira kusonyeza chikondi chimene muli nacho pa m'bale wathu. Pepani Ambuye akudalitseni kwambiri chifukwa cha ntchito yonse imene mwagwira akabambe ndi timu yonse banja lonse. Ambuye akudalitseni kwambiri. Ziko osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.